Akaja gili za najmoćnija ando Simeonovgrad. O angel daj leske dajake i slaveja. Oj isi lesko viloro, oj isi leski rimska sena. Dušman našti peraven e angeles, daj leske džeja i slaveja. Si lesko sejfi angel, si najsilna tamašinata. Ko Simeonovgrad, kaj marela 100 čoveka. Ko mantva o legendari, o angel jeftino kupuva, jeftino prodava. Najmoćnija o sejfi, kaj kidela o pačkes, jaša šefke slaveja. O angelo dilo ando Simeovgrad, šunen dušman, te meren ka mudarel tumen e kalašnikosa, e oda si legendari. Angelovsko srce, e baro dumukako, e bare vilesko jaša, pala te familijake. A ti daj si to barvalipe, всяка majka angel ne ražda, to je volk edinak. Hajde prala angele, ušti kel te dijasa, akaja gili si tuke pala pavardan. O Simeonovgrad akale giljasa alele, o zuralo angeles legenda takinel, biknel, kerel pačkes, tu pala me dikhen, andi mahala ko Simeovgrad. Kon si o angeles mašinata, jaša, jaša te dijake i slaveja. O si to vilo voj, o si gori sadas, ko životos angeles, ko mantvaš 100 čoveka silnija bijaš. Jaša te familijake, tumen sien mašini, ando Simeonovgrad kana dikhen e angelen taj ke dijasa. Andi mahala, pala leste dikhen len, odoles, koj kakvo to i da govorjat, odolesi. O najbare jaša pala te dijake, te familijake, oven saste veste angele. Akaja gili si za najmoćnija ando Simeovgrad. O angele, daj leski dej, oj, oj, si lesko vilo, oj, si rimska ta stena, a dušman našti peravena e angele, daj leske dija i slaveja, daj leski bari familija, i najzurali ko baro Simeonovgrad. Angele si najsilnija, bijač komandinel 100 čoveka, komandva legendari. O angel najmoćnija, a leski daj i slaveja.